zaczynamy opowiadać o budowie kampera, który ma być z założenia instalowany na skrzynię w samochodzie pick-up w celu wykorzystania pick-upa jako samochodu turystycznego. I budowa tego właśnie kampera powstaje już praktycznie rzecz biorąc w mojej głowie od 5 lat, tak patrząc lekko. Wcześniejsza turystyka była to turystyka namiotowa, czyli pole namiotowe, jakaś łąka, jakieś inne rozwiązanie, gdzie można rozbić namiot i w ten sposób zwiedzało się kraj, później już też i za granicę. Z racji upływającego czasu, z racji tego, że troszeczkę niewygody, troszeczkę trudności, troszeczkę dużo czasu też zajmowały pewne rozwiązania, czyli rozbicie tego namiotu, złożenie go na drugi dzień, co tak naprawdę po pewnym czasie funkcjonowania okazywało się, że nie bardzo komukolwiek się chce go rozbijać. Przenieśliśmy się w formie eksperymentalnej w momencie, kiedy pojawił się pierwszy pick-up, wykorzystując ten samochód do podróży i również do spania. Polegało to na tym, że dwoje naszych jeszcze wtedy małych dzieci spało sobie spokojnie na skrzyni, miały wygodnie na materacach wojskowych, my mniej wygodnie na siedzeniach w samochodzie. Mówię my, czyli ja i moja żona. To rozwiązanie sprawdziło się, ale było nie do końca praktyczne. Największym problemem, jaki mieliśmy w trakcie tych podróży, to była infrastruktura wokół nas. Mam tu na myśli toaletę i przede wszystkim możliwość użycia prysznicu. Z tego względu poszliśmy w rozwiązanie, budując kampera na pick-upie. I tutaj założenia są takie. Przede wszystkim, aby była to konstrukcja maksymalnie najlżejsza z możliwych. Z racji tego, że nie ma sensu wieść kilogramów, niepotrzebnych kilogramów na całą wyprawę turystyczną. To może w późniejszym czasie okaże się, że jednak był to największy problem, ponieważ waga zaczęła rosnąć w miarę budowy kampera. Założeniem było też zainstalować w kamperze prysznic i toaletę, ale w taki sposób, aby w codziennym użytkowaniu tego kampera w ogóle ten prysznic i toaleta nam nie przeszkadzały. Chodzi tutaj o dwie rzeczy. O zajęcie miejsca, które przecież nie jest potrzebne co 15 minut, co godzinę, tylko prysznic potrzebujemy wtedy, kiedy chcemy z niego skorzystać. Więc wyprowadziłem prysznic na zewnątrz i o tym opowiem w momencie, kiedy będzie on na etapie budowy, bo w tej chwili jest tylko projekt, jak go zainstalować. Też trzeba zwrócić uwagę na toaletę w sensie zapachów. Wyprowadzenie toalety na zewnątrz rozwiąże problem, który jest nie do końca komfortowy w trakcie codziennego użytkowania wspomnianej już toalety. Idąc dalej w założeniach, jako że ma to być kamper nałożony i zainstalowany na pick-upie, uznałem, że trzeba zminimalizować jego gabaryty. Albo będzie bardzo niski i niewygodny w codziennym użytkowaniu, albo trzeba go podzielić na dwie części, czyli najzwyczajniej w świecie podnosić dach w trakcie jego użytkowania. Dlatego decyzja zapadła, że dach będzie podnoszony przy pomocy silniczków elektrycznych z całym systemem napędowym, o którym wspomnę w momencie, kiedy będziemy go instalować. W ten sam sposób, jak podnoszenie dachu, będziemy w ogóle instalować całą nadbudowę na skrzyni pick-upa, czyli podnosząc ją z powierzchni ziemi przy pomocy siłowników elektrycznych. Założenie tutaj też było takie, aby nie tylko mogła to zrobić osoba, która potrafi wyciągnąć samochód terenowy zagrzebany w błocie. Im bardziej proste, tym wygodniejsze. Kamper będzie bardziej w wersji survivalowej, więc idziemy w bardzo prymitywne, ale jednocześnie bardzo praktyczne wyposażenie. Czyli mówimy tutaj o
bardzo małej lodówce. Chodzi o to, żeby nie pożerać niepotrzebnie prądu i zabierać miejsca, które jest potrzebne do codziennego przebywania w tym kamperze. Mówimy tutaj o kuchence gazowej jednopalnikowej, ogólnie dostępnej na wkłady gazowe. I teraz najważniejsze, myślę, zlew. Rozwiązany będzie, uważam, w bardzo prosty, ale jednocześnie praktyczny sposób. Otóż bańka z kranikiem nad zlewem, zainstalowana w szafce. Później mamy powierzchnię zlewu i pod spodem, pod zlewem instalujemy drugą bańkę, która będzie zbierać brudną wodę. Bańka na brudną wodę będzie miała, załóżmy, 20 litrów pojemności, a bańka na czystą wodę 10. Chodzi o to, żeby proporcje były takie, ze względu na to, żeby nie doprowadzić do przelania bańki z brudną wodą, no bo wiadomo, to może doprowadzić do tego, że ta woda nam się gdzieś rozleje wewnątrz w kamperze. Założenie mieszkalne kampera jest takie, że w naturalnych warunkach służy on dla 4 osób. Dlatego dla 4 osób, że miejsca do siedzenia, ilość miejsc do siedzenia, czyli 2 ławki plus stół, spokojnie dadzą komfortowe warunki dla 4 osób. Ale w sytuacji, kiedy istnieje taka potrzeba, może w tym kamperze przebywać osób więcej, a jeszcze więcej może w nim spać. Bo proszę sobie wyobrazić, mamy miejsce do spania o szerokości 170 cm i długości 2 metrów. To jest ta nadbudowa, która wychodzi ponad kabinę samochodu. Tam spokojnie zmieści się maksymalnie 4 osoby i wyśpi się w sposób komfortowy. Poniżej, na wysokości stolika i ławek, w momencie, kiedy opuścimy stolik do wysokości ławek, mamy dodatkowe spanie dla 2 osób maksymalnie. Ale jeżeli jeszcze zdarzyłyby się takie okoliczności, że mamy kolejne 2 osoby do przenocowania, to pozostaje jeszcze podłoga, gdzie spokojnie 2 osoby się zmieści. Mówię tutaj o warunkach skrajnie przekraczającej założenia mieszkalne tego kampera, ponieważ też mam doświadczenia z lat dawnych, kiedy w namiocie 3-osobowym potrafiło spać 6-7 osób i jakoś nikomu to specjalnie nie przeszkadzało.